noj peb caug na, 2023 no, nyob rau ntawm lub zos Hiaj Nuav, Muas Kob, Thais Hmuas Phas no na. Lub zos no yog lub zos Hmoob Tsab no na, tab sis Hmoob coob, Hmoob lwm xeem tuaj xwb no ho lawv zos ces hluas nkauj yeej tsawg tsawg leej xwb na. Hnub no lawv kuj ua lom zem kawg li, pov pob hais tus txiaj hu nkauj lom zem thiab na. Hnub no kuv yuav coj peb mus saib hluas nkauj na, cia mam xaiv seb tus twg uas zoo nkauj coj nej mus saib. Yog leej twg nyiam no ces mam li tiv toj rau na. Cia mam mus nug tus no seb hu li cas na. No koj hu li cas? Ci no, xeem Hmoob dab tsi os? Tus noob no hu Ci no xeem Hmoob Tsab na. Nyob lub zos twg tuaj? Nyob hauv zos no yom? Es puas kam qhia npawb xov tooj os? Qhia npawb yom? Maj mam hais mas. 941 981 06, 06 yom, 941 981 06. Tus npawb xov tooj yog li no na, leej twg ho nyiam raug no ces ho hu tuaj rau na. Cov kwv tij nyob sab Amelikas na, leej twg yog ho tias nyiam raug tus hluas nkauj no no ces kav tsij los tham na, hu los tham na, tus npawb xov tooj zoo li tus uas hais tas los ntawd na. Coj mus saib tus no saib zoo li cas na. Nyob zoo cov noog, koj hu li cas? Zaub no los? Zaub xeem Hmoob dab tsi os? Xeem Hmoob Thoj los? Nyob qhov twg tuaj? Nyob Nyuv Npoj tuaj yom? Es mus no rau tim nej zos ho deb thiab? Mus li tsawg xuab moos tej? Mus li 20 nas this yom? Es puas kam qhia tus npawb xov tooj? Thov npawb xov tooj yom. Hais dua ib zaug ntxiv. Tus npawb xov tooj nws qhia no na, cov kwv tij nyob rau sab Amelikas leej twg ho nyiam raug ces ho hu los rau na. Tus no yog nyob rau lub zos Nyuv Npoj tuaj ua si nyob rau ntawm lub zos Hiaj Nuav, lub zos Hmoob Tsab no. Nyob rau lub zos Nyuv Npoj Muas Kob Thais Hmuas Phas no na, leej twg ho ntshaw raug nyiam raug no ces hu los rau nws tus npawb xov tooj li nws hais los saum toj no na. Li ntawd ua tsaug no. Coj saib peb tug hluas nkauj no na seb hu li cas. Nyob zoo, koj hu li cas? Tshem txhais tes sab. Nyob lub zos twg tuaj? Nyob hauv zos no los? Xeem Hmoob dab tsi os? Xeem Hmoob Tsab no yom. Puas tau muaj hluas nraug? Tsis tau yom. Yog li ntawd puas kam qhia npawb xov tooj os? Qhia. Hais dua ib zaug ntxiv. Tus npawb nws twb qhia no na cov kwv tij na, leej twg xav tau no ces hu xov tooj los rau nws na. Ces peb nug tus sab tom no seb yom. Nyob zoo, koj hu li cas? Hu cas no? Zeb no yom. Nyob lub zos twg tuaj? Nyob Viv Xais los? Xeem Hmoob dab tsi? Hmoob Muas yom. Puas tau muaj hluas nraug? Tsis tau yom. Puas kam qhia npawb xov tooj os? Qhia. Txhob txaj txaj muag mas tig los nram no mas. Hais dua ib zaug. Hais kom nrov nrov. 91692939 no na. Mus saib tus sab tom no sab. Nyob zoo os noob. Es koj hu li cas no? Los, nyob qhov twg tuaj? Xeem Hmoob dab tsi os? Hmoob Tsab yom. Puas tau muaj hluas nraug? Tsis tau muaj, qhia npawb ho. Qhia npawb os, qhia npawb xov tooj os. Hais cas no? Hais rau ib zaug ntxiv. Li ntawd na cov kwv tij nyob rau sab Amelikas, teb chaws Fab Kis, Canada, leej twg ho nyiam raug no ces hu los rau cov hluas nkauj no na. Hnub no ces coj mus saib li no xwb es ib tsam yuav tsaus ntuj mam li kom hluas nkauj tuaj coob coob tso mam li mus thaij dua rau sawv daws tau saib na.